Mamma mia, salut les amis et bienvenue dans cette nouvelle vidéo de cette formation consacrée à Java Swing. Alors dans cette vidéo, nous allons tenter de terminer un tant soit peu notre interface. On avait rajouté l'emplacement, l'heure, la température. Il nous restait maintenant un peu ces deux parties-là. Donc l'humidité, le risque de pluie et le résumé. Pour rappel, on avait utilisé comme layout le box layout. Et vu qu'on avait utilisé l'axe des ordonnées, Y-axis, nos éléments allaient être placés les uns après les autres, de façon verticale. Donc voici ici le premier élément, le deuxième élément, le troisième élément c'est la température. On peut voir tout ceci comme le quatrième élément et pour terminer, voici le cinquième élément. On a déjà eu à placer ce Mitsubishi là, ce deuxième Mitsubishi et ce troisième Mitsubishi, ok? Pour l'instant, vu que ceci est un peu plus complexe, on va l'omettre et puis venir au dernier élément. Après, on va revenir à notre partie qui est présente à ce niveau-là. Donc là, ce sera très simple. Ce sera le résumé. On va créer un autre label que je vais appeler Summary Label, étant donné que ce sera juste un petit résumé. Il me faudra l'initialiser. Je vais descendre, Summary Label, New JLabel, et comme texte, on va mettre nuage épars. Parfait. Il ne faudra pas oublier de rajouter ceci à notre content pane. Donc je fais content pane.add et on va rajouter notre summary label. Essayons de relancer ce code. Et tout est bon. Le seul problème, c'est que notre texte n'a pas une couleur blanche et de même, on peut remarquer qu'il n'est pas du tout centré. Je vais donc faire SummaryLabel.setAlignmentX, Component.CenterAlignment. On va modifier également l'alignement horizontal. Et je vais terminer en modifiant la couleur. On peut donc utiliser notre constante white color. Tout me semble bon. Notre résumé a maintenant de l'allure. Intéressons-nous maintenant à cette partie-là. Donc, ce sera très simple. Dans un premier temps, remarquez quelque chose. On a ici deux lignes. Voici la première ligne et voici ici la deuxième ligne. Et de la même manière, on a deux colonnes. Voici ici la première colonne et voici la deuxième colonne. Donc, ce qu'on peut faire, c'est créer un JPanel et pour le layout, on va utiliser un grid layout. Et on pourra dire qu'on veut deux lignes et deux colonnes. Parfait. Je vais donc avoir tout juste en haut un JPanel que je vais appeler Order Info Panel, étant donné qu'il va contenir les autres informations qui sont ici. Tentons de l'initialiser avant le summary parce que j'aime avoir mes éléments dans l'ordre, comme je vous l'avais dit. Donc ce sera Order Info Panel est égal à New JPanel et on peut setter le layout pour notre JPanel en disant que ce sera un New Grid Layout avec deux lignes et deux colonnes. En lieu et place d'utiliser la méthode setLayout, on a une version du constructeur pour le JLabel qui prend directement le Layout Manager. Donc, j'aurais pu couper ceci et le mettre directement à ce niveau-là. Donc là, en grosso modo, je viens de créer ce cadre. Il me faudra rajouter maintenant ces quatre éléments. Ce seront quatre labels. Un label pour le titre de l'humidité, un label pour sa valeur, un label pour le risque de précipitation et également un autre label pour sa valeur. Je vais remonter Private JLabel et ce sera Humidity Label. Je pourrais dupliquer ceci pour Humidity Value. Donc, Humidity Label va représenter ce label et Humidity Value va représenter cette valeur. De la même manière,
On va dupliquer ceci. On aura principe label pour le risque de pluie, le risque de précipitation et principe value. Donc, juste pour que ce soit clair, principe label, c'est ceci. Et principe value, c'est ce Mitsubishi-là. On pourra donc les initialiser. Humidity label est égal à new JLabel. Et le texte, ce sera humidité. Parfait, humidité. Ensuite, humidity value, new JLabel. Et le texte 0.87. Je vais ici copier ceci, le coller. J'ai eu à faire une petite erreur en oubliant les cotes. Là, ce sera risque de pluie. Et là, la valeur, c'est 0%. Parfait. Il va nous falloir maintenant prendre chacun de ces éléments-là et les rajouter à notre panel. Donc, les rajouter à notre Odor Info panel. Je pourrais donc dire, au niveau de Odor Info panel, je vais rajouter premièrement Humidity Label. Donc, au fur et à mesure que vous rajoutez vos éléments, il va les rajouter comme ceci. Il va mettre ceci, après cela, après ceci, après cela. Si on avait d'autres lignes, il va mettre l'autre élément, après l'autre élément, ainsi de suite. Donc, on va rajouter ce label, après cet autre label, cette valeur et cette autre valeur. Donc, je rajoute Humidity Label. Oups. Après l'autre label, c'est principe label. Et je pourrais rajouter maintenant mes deux valeurs, en commençant par Humidity Value et principe Value. Donc, je viens maintenant de rajouter mes 4 éléments à mon JPanel. Il faudra maintenant dire que ce JPanel, je veux le rajouter à mon Content Pane, ok? Donc, on rajoute ceci au Content Pane, ceci, après ce JPanel et après ceci. On va donc descendre. Et avant de rajouter le Summary Label, je vais pouvoir ajouter Odor Info Panel. Essayons d'exécuter ce code. Et là, malheureusement, on a des erreurs. Qu'est-ce que j'ai eu à faire ici? Désolé, j'ai oublié de mettre principe et ici principe value. Donc ici, on gère l'humidité et après le risque de pluie. On va relancer ce Mitsubishi et on peut voir qu'on a quelque chose qui est affiché à ce niveau au moins. La première des choses, c'est que le background pour notre JPanel, par défaut, c'est du blanc. On va essayer de donner comme background cette même couleur bleue qu'on a ici, ok? Ce sera simple. Je vais dire, au niveau de Odor Info Panel, je veux setter le background et comme couleur, ce sera Blue Color en utilisant cette constante-là. On relance l'exécution. C'est déjà pas mal. Ensuite, tous nos labels auront comme couleur de texte le blanc. On va modifier donc ceci. Je vais mettre Humidity Label. .set foreground, white color, et je vais tenter de dupliquer ceci pour mes autres éléments. Donc là, c'est humidity value. Parfait. Principe. C'est énervant ce truc-là. Et checker bon. Je vais retester. Et tout ceci en blanc. On peut voir que là, c'est un peu la même couleur que ce qu'on avait ici. Donc, un peu comme du gris avec notre blanc un peu transparent. Donc, ce que je vais faire pour mes deux labels, ce sera la même couleur qu'on avait ici. Pourquoi pas, je vais créer une constante private static final color que je vais appeler light gray color pour dire du gris clair.
Je pourrais donc dire ici c'est ce que je veux et pour mes deux labels, je vais mettre également la même chose. Ensuite, on peut voir que ces labels sont en majuscules. Je peux écrire ceci en majuscule, mais ce que j'aime faire, c'est tout simplement utiliser la méthode toUppercase afin d'avoir ma chaîne de caractères en majuscule. Il me faudra, pour terminer, centrer mes différentes valeurs. Parfait. On sait comment le faire. Ici, je vais mettre swing constant.center et je vais rajouter, pourquoi pas, set alignment x component.center alignment. On copie ceci. Simplement que là, c'est principe value, principe label, humidity value, et là, c'est bon. Je vais maintenant copier ceci et le rajouter comme cela. On relance l'exécution et avouez que ce n'est pas mal du tout. On va maintenant changer un peu la taille des caractères pour les valeurs. Parce qu'on peut voir ici, on a quelque chose de beaucoup plus grand. Parfait. Pour humidity value, je vais faire set font et je vais utiliser la police par défaut où on avait 24 comme taille des caractères. Faisons de même pour principe value. On exécute de nouveau. Et check et bam, tout est bon. Je vais faire descendre un tout petit peu mon résumé et changer également la taille des caractères. Donc au niveau de summary, cette fonte, je vais utiliser la police par défaut, mais m'en servir pour créer une police dérivée où la taille des caractères est de 14. Aussi, je ne vais pas oublier de rajouter une bordure afin de laisser un peu de marge tout juste en haut. Donc, je vais faire un create empty border et en haut, on va laisser, disons, 30. Et en haut, on va laisser 30 pixels. Pour le reste, ce sera 0. On teste. Et voici le résultat. Avouez que ce n'est pas totalement différent de ce qu'on a ici. Pourquoi pas? Je vais modifier la police et modifier également les valeurs afin de voir si on a un match des deux designs. Donc là, ce sera San Francisco. J'exécute ce code. Et vous voyez qu'on a quasiment la même chose. J'ai l'impression que ce texte est un peu plus grand que ce qu'on a ici. Donc pourquoi pas pour mes labels, je vais modifier la police en utilisant default font, mais je vais créer une police dérivée, disons de 12. Je ne sais pas ce que cela va donner, mais on pourra tester ceci. Après, vous pouvez jouer sur les valeurs, mais ceci me semble correct. Je vais revenir à ma police. Et ce que je vais faire, c'est mettre des valeurs par défaut. Parce que lorsqu'on va lancer l'application, tant qu'on n'a pas une réponse de l'API de Dark Sky, c'est difficile de prononcer ceci, on n'aura pas les valeurs. Donc je vais dire que ici par défaut, on va mettre 3 points de suspension. Pour la température, ce sera 2 tirets. Pour la valeur de l'humidité, pareil. Aussi pour la précipitation. Et pour le résumé, on va mettre récupération
de la température actuelle. On teste. Je n'ai pas changé l'emplacement parce que on va hardcoder ceci à Paris FR. Donc, en attendant les valeurs, on aura ce Mitsubishi et une fois que les valeurs sont retournées via l'API, on va remplacer ces placeholders là. On se donne donc rendez-vous à la prochaine vidéo où on va tenter de faire ceci. Je peux maintenant fermer ceci. D'ici là, portez-vous bien. Stay tuned and take care. Peace.